Aquí hay infraestructuras que se hicieron en su día y que no están siendo utilizadas, como el embalse de San Diego. Esto que es de sentido común. Si la infraestructura estaba hecha y no funciona, pues que se repare y que funcione. Pero no tiene sentido que pasen los días, que pasen los años, que cada día esté peor una infraestructura, que la necesitamos. Seríamos mucho más efectivos si tuviésemos la colaboración de todas las administraciones. Quiero que ninguna administración ponga ninguna excusa y que trabajemos conjuntamente. La Generalitat Valenciana quiere dialogar, quiere pactar y quiere sobre todo garantizar el futuro de muchísimos regantes, de muchísimas familias y de muchísimas localidades de la provincia de Alicante.